Masa iyo. Kita akan persilakan kepada dato-dato penghulu dan juga bundo-bundo kanduang menempati tempat yang sudah ditentukan. Cek. Betul, Mak. Satu, dua, tiga. Manolah Datuak Majo Indo? Lai, Datuak. Ambo mandatangkan sombah. Talalu, Datuak. Adopun sombah nan ka ditimpokan bakeh Datuak pihak di hari iko kini, alun mulah samo kito kanduang, amalan basamo kito pahami. Sabalun patik ambalau ka takonak, kato sapatah nan ambo nanti. Lah sampai itu dek Datuak? Sampai, Datuak. Tasirok tagamang darah, bakunjang saluruah batang tubuah, bagumpa darah ka muko, bakipeh puluah di dado, mandonga imbauan dari Datuak. Sabab alah dek baitu, pihak di diri badan ambo, bak sompan tuo pandayuang bilah. Kok balayia manopi-nopi, ka tongah takuik jo galombang, ka pulau takuik jo buayo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki. Kandak baguru kapalang aja, Tuak, nan bak bungo kambang tak jadi. Ka dijarang guru lah mati, dibukak buku lah kabua. Baguncang bumi jo langik, baguluang bumi jo langik, baguncang lauik sailan. Bakumpa karang ka topi, ambo kok tanggalam di lautan. Nak jan tasuo nan baitu, kato sorang dibulati, kato basamo dipoiyokan. Samantaro kami baiyo, sipaik mananti malah Datuak. Pakai, Datuak. Datuak Banso Dirajo. Ambo, Datuak. Nan sapanjang kato Datuak nan talimpah. Ketek bidak banan bukan, boneh satangkai nak nan ampo, nyato di dalam kondak-kondak. Kalau basiang pinang tumbuah, iko manimbang nan ado doh tumbuah sarupo iko kini. Kok hanyo tuntun Datuak itu, indak ka diujuik bona, sabab alah nan baitu, olah saujuik pangona. Caro di alam Minangkabau, Tuak, kato janji mulia batopoki. Sabalun kato nak patik ambalau, tuah sakato kami nanti. Kan baitu nan ujuik jo, Tuak? Iyo, Tuak. Kok hanyo satantang itu, Tuak, lai saujuik sapangona. Reformasi zaman Habibie, Orde Baru zaman Soeharto. Dek Datuak takona kini, Tuak, dek kami tacinto lamo. Mangilang jo buah jo Lubuak Alai, pangkalan pasanyo soyo. Buah dek Datuak nan manjulai, sakato kami manarimo. Di mano kilek tapojam, di situ ujan taserak. Kombang dek Datuak, payuang Datuak, kami di dalam itu basamo togak. Itu nyo nan ka jawabnyo dari kami. Pulang maklum bakeh Datuak. Ambo palalu lai, Tuak. Palalu, Tuak. Nan godang nan ka kito ambak, nan tinggi nan ka kito anjuang, nan basulua matoari, nak bagalanggang mato urang banyak. Apabilo namo tasabuik, tibo di gola lah taimbau, simpuah lah kotak elo, simpuah kotak selo diurak, mintak badiri agak sabonta, mampaliekkan muko nan janiah, mamparagokan hati nan suci. Tandonyo kito sadang dilewatan. Nan partamo, Rahmat Kevin Stefano, Datuak Urang Kayo Bosa, Suku Sambilan, Kampuang Tanjuang. Nan kaduo, Indo Imbra, Datuak Gindo Malano, Suku Sambilan, Kampuang Payo Boda. Nan katigo, Hendri Datuak Majo Nan Sati, Suku Sambilan, Kampuang Picancang. Nan kaompek, Nasriadi, Datuak Mangkudun Sati, Suku Caniago, Kampuang Sipanjang. Nan kalimo, Muhammad Rahmat Gusriadi, Datuak Malano Nan Batuah, Suku Caniago, Kampuang Simogek. Nan kaanam, Muhammad Sultani, Datuak Mangkuto Alam, Suku Pitopang, Kampuang Kutianyi. Nan katujuah, Andre Ruadi, Datuak Patiah Sinaro, Suku Caniago, Kampuang Sinapa. Nan kasalapan, Yuliandi, Datuak Majo Nan Lelo, Suku Malayu, Kampuang Malayu. Urang namo jo gola lah tasabuik, nan godang bosa batuah, ka jadi rajo di korong kampuang, ka jadi hakim di nagori. Manuruik bunyi papatah, kok lomah bimbiang mambimbiang, kok jauah imbau maimbau, komba bakomba kaduonyo. Kepada Bapak Bupati, Bapak Safarudin Datuak Bandaro Rajo beserta rombongan dipersilakan duduk di tempat yang sudah ditentukan. Baik, Bapak Ibu hadirin, kepada Bapak Bupati Lima Puluh Kota, Safarudin Datuak Bandaro Rajo, dipersilahkan memasangkan deta. Selamat kepada Datuak Patiah Sinaro dari Kampung Sinapa, Pasukuan Caniago. Selanjutnya, pemasangan keris kepada Datuak Patiah Sinaro. Bu, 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 atur-atur kolom kan. Kena lu nak nampak lah, kena. Katanya, Bu. Atur nak nampak lah. Kena dapat-dapat nak nampak lah. Silakan foto dulu. Dipersilakan Bapak Bupati memasangkan deta dan penyematan keris. Selamat kepada Datuak Mangkudun Sati, Kampuang Sipanjang, Pasukuan Caniago. Dipersilakan foto bersama. Kita harapkan Bapak Ibu yang di belakang sana kita kosongkan tempatnya. Dipersilakan Datuak Mangkudun Sati kembali ke tempat. Selanjutnya kita persilakan Datuak Gindo Malano dari Kampuang Payo Bada, Pasukuan 9, kepada Datuak Gindo Malano dipersilakan. Kepada Safarudin Datuak Bandaro Rajo dipersilakan. Dilanjutkan dengan penyematan panyisian karih. Selamat kepada Datuak Gindo Malano. Kepada Datuak Gindo Malano dipersilakan kembali ke tempat. Selanjutnya, kita persilakan Datuak Rangkayo Bosa dari Kampuang Tanjuang, Pasukuan 9. Kepada Datuak Rangkayo Bosa dipersilakan. Kepada Bupati 50 Kota, Bapak Safarudin Datuak Bandaro Rajo dipersilakan. Dilanjutkan pemasangan keris. Silakan foto bersama. Selamat kepada Datuak Rangkayo dari Kampuang Tanjuang, Pasukuan 9. Dilanjutkan, Datuak Malano Nan Batuah dari Kampuang Simogek, Pasukuan Caniago.